Helo, a chroeso cynnes i'r fideo hwn i archwilio adroddiad y Comisiwn Athrawiaethol Sefydlog ar y weinidogaeth ordeiniedig. Fy enw i ydy Andy John, esgob Bangor, a dwi'n gwasanaethu fel yr esgobaeth yma. Ochr yn ochr ar dyletswyddau taleithiol eraill, mae gen i cyfrifoldeb ar ran maic yr ysgobion ar gyfer cenhadaeth ac hefyd yr iaith Gymraeg. Felly mae'n bleser mawr i gynnal y drafodaeth hon yn Gymraeg a chael cyfle i ystyried sut y gallai siapio deall twriaeth newydd o'r weinidogaeth at gyfnerthu'r ffordd dyn ni'n cyhoeddi Efengil Crist i bobl Cymru yn yr 11 ar 20. Teitl yr adroddiad yn Gymraeg ydy Goruchwylwyr ffyddlon mewn eglwys sy'n newid. Deall y weinidogaeth ordeiniedig yng ngoleuni golwg 2020. Derbyniwyd yr adroddiad gan Gorff Llywodraethol yr Eglwys yng Nghymru ym mis Ebrill 2021 a'i gymeradwyo i'r eglwys gyfan a'i ystyriad yn ofalus. Cyhoeddwyd yr adroddiad yn Saesneg a cheir hefyd y fersiwn astudiaeth sy'n cynnwys adnoddau ychwanegol yn Gymraeg. Gallwch ddod o hyd i'r adroddiad ar fersiwn astudiaeth ar wefan daleithiol yr Eglwys yng Nghymru gan y pennawd Goruchwylwyr ffyddlon. Mewn 10 traethawd, mae'r adroddiad yn ceisio helpu'r Eglwys yng Nghymru i ystyried beth ydy ystyr bod yn ddiacon, offeiriad neu esgob mewn y cyd-destun sydd wedi newid yn sylweddol dros y blynyddoedd diwethaf. O fewn yr eglwys ei hun, dyn ni wedi bod yn symud ers rai blynyddoedd i greu ardaloedd gweinidogaeth neu ardaloedd cenhadu. Gan osod timau o glerigion a gweinidogion lleug i gydweithio agos yn y cyd-destun lleol i arwain addoliad yr eglwys, i gyhoeddi Efengil Crist, i ofalu am bobl ddiw ac wrth gwrs i wasanaethu'r gymuned. Mae'r newid mewnol hwn yn un mawr ac yn dod â chyfleoedd newydd, ond hefyd ambell her. Tu hwnt i'r eglwys, gwelwyd newidiadau mwy byth dros ddegawdau wrth un cymdeithas ddod yn fwy seciwlar, gyda llai o ddealltwriaeth o hanfodion y ffydd Cristnogol a nifer o'r eglwysi, o bob enwad wrth gwrs, yn y chael hi'n anodd i gynnal ei bywyd. Er hynny, credwn fod Duw bob amser yn ffyddlon ac yn darparu'n helaeth ar ein cyfer ni. Da iawn felly ydy cael y cyfle hwn i ystyried sut mae'r weinidogaeth ordeiniedig yn datblygu mwyn cynnal bywyd yr eglwys yng Nghymru yn fwy cyflawn. Yn ymuno â mi heddi, mae 3 awdur sydd wedi cyfrannu at yr adroddiad Goruchwylwyr ffyddlon. Deion hyfforddiant gychwynnol Athrofa Padarsant ydy'r barchedig Dr Manon Ceredwyn James. Mae'r parchedig Dr Tristan Owen Hughes yn arweinydd graddau meistr Athrofa Padarsant yn ogystal â gwasanaethu fel Vicar Eglwys Crist Parc y Rhath Caerdydd. A'r parchedig Dr Ainsley Griffiths ydy cyfarwyddwr ffydd, trefn ac undod yr eglwys yng Nghymru. Croeso cynnes i'r 3 ohonoch chi. Dwi am droi at Ainsley yn gyntaf os gai. Mae'r Comisiwn Athrawiaethol wedi bod yn gweithio ar y trafodaethau hynny ers rai 5 mlynedd a mwy a ti oedd y cadeirydd am y cyfnod cyntaf. Gyda ti symud i dy rôl bresennol. Felly, hoffwn ni ofyn beth yn union oeddech chi'n ceisio y wneud wrth ddod â chryw o bobl ddiwynyddol at ei gilydd. Beth oedd y pwrpas y gwaith?
Diolch Esgob. Wel, nid peth newydd oedd cynnal grŵp o bobl ddiwynyddol at ei gilydd mwyn ystyried natur y ffydd. Bydd rai sy'n gwylio falle yn cofio yr adroddiad mawr a gafodd ei ysgrifennu rai blynyddoedd yn ôl, gafodd ei gyhoeddi'n 2014 ynglyn â phartneriaethau pobl yr un rhyw, ac mae'r gwaith nhw yn dal i fod yn berthnasol yn ein cyd-destun presennol ni. Ond wrth ni orffen y gwaith sylweddol hwnnw, gofynodd Maen Cyrysgobion i ni droi'n sylw at thema reit gwahanol, sef natur weinidogaeth ordiniedig, a'r tair urdd, sef diacon, offeiriad ac esgob. Mae'n siŵr bydd y rai pobl yn gofyn, wel pam gwneud hynny mae'r eglwys wedi bod yn gwasanaethu a gweinidogaethu yn ôl y tair urdd ers canrifoedd. Mae'n siŵr bod ni'n gwybod be ni'n sôn amdano, beth yw natur y weinidogaeth ar ôl yr holl flynyddoedd yma, canrifoedd yma. A byddwn ni'n ymateb falle gyda 3 sylw. Yn gynta, falle bod na ddealltwriaeth sydd wedi cael ei golli. Mae'n y gyfle, wrth gwrs, i ni ddysgu llawer mwy. Mae'n y ddyfnderoedd pella i ni plymio. Pan o'n i'n dirnad galwedigaeth i'r offeiriadaeth, chwarter canrif yn ôl, mae'n frewchus meddwl bod cymaint wedi mynd hibo o mana. O'n i'n dal i fod yn darllen llyfrau fel The Christian Priest Today gan Michael Ramsey. Mae'n lot fawr gan y llyfr yna i ddweud i ni heddi. Ond dwi'n credu bod yna sylweddoliad, bod ni wedi symud mlaen hefyd, bod ein cyd-destun ni wedi newid, a bod angen falle cymhwyso y traddodiad ni wedi derbyn i'r cyd-destun newydd yna. Yr ail bwynt falle yw, fel soniwch chi'n y geiriau rhag arweiniol, mae'n strwythurau mewnol ni fel eglwys yng Nghymru wedi newid yn sylweddol yn sgil golwg 2020 wrth i ni fynd ati i sefydlu ardaloedd weinidogaeth neu ardaloedd cenhadu ledled Cymru. A mae'r treithawd ola yn y casgliad gan Dr Rhiannon Johnson yn trafod rai o'r heriau sydd wedi codi yn sgil hynny, yr straen sydd wedi dod ar y clerigion. Ac yn ola, fi'n credu mae'n tirwedd ni, y Gymru i ni'n gwasanaethu ac yn gweinidogaethu ynddi wedi newid mor sylweddol. Mae'r eglwys, nid yr eglwys yng Nghymru'n unig, ond yr eglwys yn gyffredinol, wedi crebachu o ran niferoedd o bobl sy'n addoli o sul i sul. Mae yna lai o ddylanwad falle yn y gymdeithas, ac wrth gwrs llai o syniad o bwydi Iesu Grist, a beth yw hanfodion y ffydd Gristnogol. Felly mae'n y gwestiynau cenhadol hefyd. Felly dwi'n gwybod bod y ffactorau yma gyd yn gweu i fewn i'r gwaith i ni wedi wneud. Ond wrth gwrs mae rhaid ni bwysleisio, taw nid y gair ola ydy'r adroddiad yma, ddim o gwbl, ond ymgais i sbarduno pobl o fewn yr eglwys yng Nghymru, a tu hwnt i'r eglwys yng Nghymru gobeithio, i feddwl o'r newydd a dechrau siapio dealltwriaeth gyfoes a pherthnasol o natur y weinidogaeth ordiniedig. Felly dwi'n gyda un grynod dyna gyda ni mewn golwg. Diolch ein sy'n mewn yn help mawr. Dwi am symud ymlaen nawr i edrych ar rai o'r papurau fwy manol Osgai. Tristan, ac yn troi atoch chi Osgai, roeddet ti'n rhan o'r Comisiwn Athroiaethol pan gyhoeddwyd yr adroddiad hwn, a nes ti cyfrannu 2 bapur a fwydodd i'r adroddiad, gydag un ohonynt yn sylfaen i bapur Sarah Rowland Jones ar weinidogaeth y diacon. Mae 2 bapur bellach ar gael ar-lein ar dyflog dwi'n credu. Cyn i ni siarad amdanynt yn unigol, allet ti cynrhoi'r ddyr yr hyn a gyfrannodd a papurau hyn at y trafodaeth? Wel, mae mor gymaint rwan wedi cael ei ysgrifennu ar y offeiriadaeth ac ar gweinidogaeth y diacon. Felly roeddwn ni eisiau cyfrannu rhywbeth gwahanol i ddeud y gwir, yn enwedig gan fod gwahanol draddodiadau yn tueddu pwysleisio gwahanol elfennau o'r alwad i ordinasiwn. Felly yn gyntaf, roeddwn ni eisiau ceisio cyflwyno diwinyddiaeth a allai groesi ffiniau. Diwinyddiaeth y gallai gwahanol draddodiadau yn ein eglwys, penau Gatholig neu Efengylaidd, ei dderbyn a dathlu, dweud gwir. A wedyn yn ail, mae eisoes gen i
awydd i ddod a diwinyddiaeth yn fyw i bobl. Felly, o rai y gallwn, roedden nhw eisiau cyfrannu diwinyddiaeth a oedd yn dealladwy ac yn glir, fel y gall pobl deall beth yw ordinasiwn. Ie, pobl tu fewn i'r eglwys, ond fel dwedodd Ainsley rwan, mae'n hyd yn oed mwy o bwysig i bobl tu allan i'r eglwys deall pwy ydyn ni. Hyd yn oed pobl gyda ddim cysylltiad a ffydd ni o gwbl. Ac yn olaf, roedden nhw eisiau, ysbrydoli darllenwyr, yn enwedig y rai sydd wedi cael ei ordeinio neu sydd am cael ei ordeinio, ysbrydoli nhw i gydnabod pa mor arbennig a pa mor rhyfeddol yw eu galwadau nhw. Dwi eisiau nhw gofyn be mae'n olygu i cael fy ordeinio fel diacon, neu be mae'n olygu i cael fy ordeinio fel offeiriad. Galwadau yn ein bywydau sy'n rhyfeddol, sy'n chyffroes ydyn nhw. Galwadau all dod a mor gymaint a gobaith a llawenydd a ffosturi i byd sydd, mae'n rhaid i fi dweud, angen y pethau yna mor gymaint dyddiau yma. Diolch. Gyda'r dy bapur ar y diacon, yn erthygol, ti'n symud i ffwrdd o'r syniad o weinidogaeth y diacon fel rôl gwasanaeth israddol. Allai ti ddadbacio gwaith ysgolheigion Beiblaidd sydd wedi arwain llawer yn yr eglwys i ailwerthuso gweinidogaeth y diacon parhaol yn ystod y blynyddoedd diwetha? Wel, oeddech chi'n deud, yn draddodiadol mae'r diacon wedi cael ei ystyried fel was ostyngedig ac oherwydd hyn mae'r rôl y diacon weithiau wedi cael ei hystyried yn rôl israddol, rôl eitha isel hyd yn oed. Mae wedi dod dipyn o joc i deud y gwir, yn enwedig y rai o ni sydd yn plwyfi. Mae'n joc i meddwl am y ficer yn mynd o gwmpas yn bore coffi a cynnig caceni i pobl, a da ni'n dweud fod nhw'n cyflawni ei ddyletswydd fel diacon. Ond mae ysgolheigion Beiblaidd wedi dechrau cwestiynu'r safbwynt eitha negyddol hwn o rôl diacon. Mae'r cyfan yn dibynnu ar cyfieithiad y gair Groegaidd diakonos, sydd yn, wrth gwrs, yn y Testament Newydd. Yn traddodiadol, mae'n cael ei gyfieithu fel gwasanaeth, a felly wedi dod i ddynodi gwaith gostyngiedig, di-ymhongar iawn. Ond mae ysgolheigion fel John N. Collins a Paul Aguda yn honni yn hytrach na gwasanaeth, efallai bod y gair gweinidogaeth yn agosach at cyfieithiad cywir y gair diaconus. Wedi'r cyfan, yn y byd Groegaidd, roedd diaconus yn golygu cyflawni tasg ar ran rhywun mewn awdurdod. Weithiau bydde hyn yn tasg israddol, ond dal i bod yn bwysig fel gofalu am rhai mewn angen. Ond ar adegau eraill, byddai dyletswyddau'r diacon wedi bod yn dasg o gryn gyfrifoldeb. Byddant wedi cael eu hystyried yn llys genhadon dros y ffydd. Yr hyn sy'n uno'r dasgau y gyflawnwyd gan y diaconiaid cynnar, y dasgiau israddol a'r dasgiau gyda gyfrifoldeb, ydy fod y diaconiaid yna yn cynrychioli person mewn awdurdod. Ie, yr esgob, ond hefyd wrth gwrs Iesu ei hun. Yn union fel roedd Iesu yn was, mae diaconiaid yn cynrychioli Iesu, yn gwneud gwasanaeth pwysig a llawn gyfrifoldeb yn ei gymunedau. Mae hwn yn help mawr, diolch o galon. Felly, pa fath o rôl ddylai'r diacon parhaol modern a'i chwarae yn yr eglwys heddi?
Mae'n cwestiwn dda yndi, ond dwi'n meddwl mae gan diacon parhaol rôl bwysig iawn, rôl arbennig yn yr eglwys a mewn cymunedau ni. Yng nghanolog i weinidogaeth y diacon, mae un gair bach, a gair yna wrth gwrs ydy cariad, cariad. Mae diaconiaid yn cyflawni gwasanaeth cariadus. Maen nhw'n cynrychioli Iesu ei hun trwy wneud hwnna. Ond mae ei rôl yn llawer mwy na rôl cymdeithasol neu rôl elusennol yn unig. Fel y dywedodd diwynydd Catholig Walter Casper, nid gweithwyr cymdeithasol ordeinedig yw'r diaconiaid. Yn hytrach, mae diaconiaid yn pontio'r bwlch rhwng yr eglwys a anghenion pobl nad yw'n dod i'r eglwys yn rheolaidd. Mae diacon yn person go-between sy'n cysylltu a phobl y tu allan i'r eglwys a sicrhau nad ydym fel eglwys yn dod yn rhyw fath o clic neu holy huddle, nad ydym yn just siarad ymysg ein gilydd trwy'r amser. Ac wrth gwrs, mae hyn yn arbennig o bwysig yng ngholeuni newidiadau fawr sydd wedi digwydd yng Nghymdeithas Cymru yn y ganrif diwethaf, a hyd yn oed i deud y gwir, yn y flwyddyn diwethaf. Fel Cristnogion, ein galwad yw ysgogi ac ysbrydoli cymunedau, ac mae gan diaconiaid parhaol y potensial i'n harwain wrth wneud hyn. Gall hyn wrth gwrs hefyd ysgogi ac ysbrydoli yr eglwys ei hun. Gall bob un ohonom, lleug neu'n ordeiniedig, gael ein hysbrydoli gan yr weinidogaeth unigryw yw yma, y weinidogaeth y diacon, y weinidogaeth o chariad. A felly yn fy mhapur a rwan ar fy mlog, rwy'n cyflwyno ymadrodd bach dwi'n meddwl sy'n crynhoi'r beth ydy'r rôl y diacon. Mae weinidogaeth y diacon yn weinidogaeth genhadol cariad, a missional ministry of love, weinidogaeth genhadol cariad. Diolch, Jyst mae hwn yn swnio'n cynhwysfawr, ond yn cyfroes hefyd, felly y gobaith yw byddwn ni'n cyfleidio y syniadau yma. Diolch o galon i chi. Mae sawl un o'r trafodaethau yn y casgliad yn ystyried gweinidogaeth yr offeiriad, ac yn ei plith mae traethawd Manon sy'n edrych ar bwysigrwydd barddoniaeth a mawl. I'r Cymru mae'r traddodiad barthol yn hynod o bwysig, felly hoffwn ni ofyn i ti, Manon, os gai, pam nes ti ganolbwyntio benodol ar yr agwedd hon? Beth yw'r cyfraniad barddoniaeth wrth ystyried gweinidogaeth ordeiniedig yr eglwys yng Nghymru? Dwi wedi miwtio. Mae'n ddrwg gen i. Dwi'n meddwl ella bod gan llenyddiaeth pob cyd-destun rhywbeth i ddeud ynglyn â'r offeiriadaeth, ond dwi yn teimlo yng Nghymru mae gennym ni y traddodiad hen ma does o, dach chi'n bod ni di'r traddodiad hynna yn Ewrop o lenyddiaeth. A i ddeud y gwir, mae hwn yn rhan o fywyd Cymru. Dwi'n dysgu mwy a mwy amdano fo rwan na fi'n ganol oed ynda. Yn chydig o wythnoson yn ôl, da ni wedi bod ar rhedeg fel Eglwys yng Nghymru, cyfres o Gwemin Ara, Gofal ein Gwynllan, lle da ni wedi bod yn rhaid gwahoddiad i academyddion amlwg yng Nghymru yn y maes Cymraeg, ddod i drafod yr cyfraniad yr Eglwys yng Nghymru i hanes a llenyddiaeth Cymraeg. A be da ni wedi ddarganfod fod yn fanno ydy bod llenyddiaeth wedi bod yn rhan greiddiol o grefydd yng Nghymru ar hyd y blynyddoedd. Felly mae gennym ni draddodiad holl bwysig ynglyn a wel, mae llenyddiaeth hefyd, cofiwch yn y Beibl, mae gennym ni fawl, mae gennym ni salma yn y Beibl, matha gwahanol o sgwennu. Felly dwi'n teimlo bod llenyddiaeth, mae'n defnyddio'n dychymyg ni, mae'n agor agwedd newydd ar fywyd, dydy. Ond o fewn y traddodiad Cymreig,
Mae gennym ni agwedd chydig bach o wahanol hefyd, a ddim fi sy'n dweud hyn, ond wrth gwrs llyfr arbennig Canon Donald Dolchin, Praise Above All, dyma ydy ddadl o ddau gwir bod yna gymaint yn ein traddodiad barddol ni ynglyn â mawl. Mae traddodiad o farddoni yn beth byw iawn yng Nghymru ar hyn o bryd, ond gellid ei ystyried fel ffenomena digon secular erbyn hyn. Felly, sut mae'r eglwys yn plethu i mewn i hyn? Wel, sy'n eisiau gofyn y cwestiwn, sy'n eisiau pwysio nôl ar y cwestiwn yna. Fedrith barddoni fod yn unrhyw beth secular? Achos dwi'n cofio ges i wahoddiad i sgwennu cerdd a thraddodi hi mewn prodas i ffrind. Ac prodas secular oedd o, felly oedd ni ddim yn cael dim byd crefyddol, dim cerddoriaeth crefyddol, dim darlleniadau'r Beibl na'n byd. Ac oedd rhaid nhw checio drwy'n ngerddi i wneud siŵr bod yna ddim byd crefyddol yn y gerdd, oherwydd be oedden nhw ddeud oedd pan mewn prodas secular, fedrwch chi ddim cael dim byd crefyddol. Ond dwi'n teimlo bod barddoni, dych chi'n bod, mae'n agwedd newydd ar fywyd, dych chi'n arafu, dych chi'n sylwi ar rhywbeth, dych chi'n meddwl am ryw ffenomenon neu rhywbeth mewn ffordd gwahanol. A i mi, mae hynna'n weddol debyg i ysbrydolrwydd eich lle. Dwi'n teimlo Duw fwyaf pan ydw i'n slofi lawr, pan ydw i'n dechrau sylwi ar beth sy'n yng nghwmpas i, pan dwi'n fwy sylwg ar lle. Ond dwi'n licio'r pwynt yma am mawl, oherwydd, dych chi'n bod fel o'n i'n dweud, dyma'n union o'r pwynt Donald Dolchin. Ac dych chi'n bod yn ystod y cyfnod yma, mae Cymru yn chwarae yn yr Euros a gobeithio erbyn i ni gyfarfod mewn chydig o wythnosau a trafod y fideo yma bod Cymru'n neud yn dda yn yr Euros. Ond be oedd Donald Dolchin yn dweud, dwi'n meddwl bod o'n fan o ffwtbol i ddweud gwir, lle da'n pwy awyr, oedd o'n dweud, dych chi'n bod, mae'r teimlad hynny o fawl yng Nghymru, dych chi'n bod y teimlad na o gael pryd o fwyd, da ni'n mwynhau, y teimlad o bod mewn cyngerdd, mwynhau, a'r teimlad o sgorio trei neu sgorio gol, dych chi'n bod. Oedd o'n sbio ar ein diwylliant ni fel Cymru ac yn deud, hyd yn oed, os da ni ddim yn gweld hyn yn ein capelin eglwysi ddim mwy, da ni'n gweld y traddodiad yma o fawl mewn agweddau secular ond bywyd. Da iawn, ymateb da. Ti'n sgwennu tipyn ynglyn â natur y gymdeithas yma yng Nghymru a phwysigrwydd cyfartaledd. Un o'r sylwadau mwyaf beirniadol yn arolwg yr eglwys yng Nghymru bron i ddegawd yn ôl oedd nodi ein bod ni'n eglwys eitha hierarchaidd i ddyfynnu o'r adroddiad nodweddir yr eglwys yng Nghymru o hyd gan ddiwylliant o wrogaeth a dibyniaeth. Felly, yn dy farn di, felly, beth sydd o'i le a sut allan ni wella hyn? So ni'n gweld yn ddiddorol, os fysa y criw ddoth i wneud yr adroddiad, os ydyn nhw'n dod yn ôl a dod yn ôl ar sut maen nhw'n teimlo ma hyn rwan, ydyn nhw'n teimlo bod pethau di newid. Dwi'n meddwl un o'r pethau oedden nhw yn ei wedi nodi'n benodol oedd y ffaith bod yna ddim digon o gyfleoedd i bobl lleisiau barn. A wedyn oedden nhw wedi annog ni doeddan ni i reid fwy o gyfleoedd i bobl drwy synods a felly i lleisiau barn a cymryd mwy o rôl yn rhedag yr eglwys yng Nghymru efo petai. Dyna beth dwi'n siarad dadlan yn fy mhapur rili, bod o un o roles pwysica, dwi'n meddwl, yr offeiriad fel llywydd ydy i annog pobl i ddarganfod eu llais ac i siarad i fyny ac i fod yn ddewr lle. Felly, dwi'n meddwl mae'n lot o agweddau, mae'n siŵr bod gennym ni'n digon amser i drafod hyn, lle gawn ni drafod pan da ni'n trafod y fideo yma mewn chydig wythnosau. Ond dwi'n meddwl mewn unrhyw fudiad neu beth bynnag mae yna statws a mae yna hierarchy a fedrwn ni ddim mynd o'r wrth hynny rwsyd. Ond mae rhaid i ni ddarganfod ffyrdd o helpu pobl ddarganfod eu llais a ddarganfod eu galwedigaeth. A
mi fedrwn ni wneud hynna mewn lot o ffyrdd, ond dwi'n teimlo braidd, da ni dal ond yn dibynnu ar y pobl sydd efo hyder a pobl sydd yn gwybod beth yw sgiliau nhw, ac illa mae yna job i wneud gyda ni gyd i annog a i reid anogaeth a i gefnogi pobl sydd eisiau trio pethau newydd. Mae yna diffyg o hyder falle, ond pwy a wir, falle mae yna rhywbeth i wneud yma. Mae nifer o cerddi rwy ti ei dyfynnu yn dy bapur yn gerddi Cymraeg. Felly beth sydd gan y traddodiad Cymraeg i'w ddysgu i weddill yr Eglwys yng Nghymru? Wel, nes i wneud lefel A Cymraeg, ond dwi'n wedi wneud, dwi'n wedi astudio barddoniaeth Cymraeg as hynny. Ac felly, ciw bach ydw i'n hyn i gyd. Dwi'n gyda lot o fawr i ddysgu ynglyn â'r traddodiad Cymraeg i iaith o safbwynt barddoniaeth. Ond dwi'n fan mawr o'r bardd Menna Elfyn, a felly o'n eisiau dod â cerddi Menna Elfyn i fewn i'r penod yma, achos maen nhw'n ffraeth a maen nhw'n gwneud pwyntiau pwysig, ac ydyn dyna pam nes i ddefnyddio cerddi Menna Elfyn. Y bardd arall dwi'n dechrau dod i'n nabod ydy Euros Bowen, a os rhywbeth fyswn ni'n licio bod Euros Bowen allan cael mwy o gyhoeddusrwydd drwy y broses yma, oherwydd mae o'n fardd arbennig a mae gerddi fo'n arbennig, ac swn i'n licio gweld mwy o drafodaeth yn Eglwys yng Nghymru ddau gwir ar ei gerddi o allu. Felly, dwi'n meddwl dim medru agor un ffenas bach ydw i yn yr adroddiad yma. Mae yna draddodiad mor gyfoethog ynglyn â ffydd a bywyd yn marddoniaeth Cymraeg a Chymreig. A dwi'n eiddgar iawn i ddysgu mwy, fod yn onest. A dwi'n gobeithio ella fysa lot o'n ni'n mynd i dod at yn gilydd a dechrau trafod a dechrau mynhau mwy o farddoniaeth. Dwi'n siŵr bod yna lot o ffynhonnau sydd ar gael i ni i archwilio arnynt. Felly diolch o galon. Weithiau, os gai troi at yr iaith a'i hun, mae'n anodd sicrhau digon o offeiriad sy'n medru'r Gymraeg mwyn cynnal gweinidogaeth ddwyieithog. Rhywbeth sydd ar arbennig o bwysig yng Ngogledd Cymru ac wrth gwrs yn y gorllewin hefyd. Felly, beth fydde ti'n awgrymu sydd ei angen arnom ni mwyn hybu galwedigaethau ymhlith y Cymru yn benodol? Wel, dwi'n meddwl mae rhaid i ni edrych yn ôl ar beth sydd wedi gweithio hyd yn hyn. Felly, mae'r y trian yn ei fan hyn, Ainslie fi a Tristan, da ni gyd wedi cael yn dwy'n i fyny yn yr Eglwys yng Nghymru, a wedi cael yn dwy'n i fyny dach bod y ddwyieithog. Felly, swn i eisiau gofyn y cwestiwn i ni'n tri, really, wel, sut nathon ni gael yn annog, be yn ymhrofiad i nath wneud i fi gynnig fy hun i gael yn ordeinio. Felly, swn i'n gorau pwyntio at yr anogaeth a'r cefnogaeth geisi gan un neu ddau o bobl oedd yn hollol allweddol. Felly, swn i'n troi at Ainslie ac yn sôn am Saunders a Cynthia Davies, fel y cwpl oedd wedi fy annog fi, cweith mabwysiadu fi, ond doch chi'n bod, o'n i'n dod ar eu traws nhw mewn gwahanol bethau Cristnogol, ac oedden nhw wedi wneud ffrindiau efo fi, wedi'n annog fi. A pobl Aled Edwards hefyd wedi bod reit greiddiol i fi pan o'n i'n ifanc lle. Felly, pan da ni'n wwan yn meddwl am be fedrwn ni'n neud, swn i'n deud i bawb sy'n gwrando ar y fideo yma, cefnogwch un person, cerwch at un person ifanc, neu dim ots fod, really, ond bod angen pobl ifanc hefyd, a anogwch nhw, dydwch wrthyn nhw i feddwl ag ystyried i galwedigaeth. Ac yr ail beth sy'n ei ddweud ydy, beth sydd wedi gweithio yn yngweinidogaeth i, ydy'n union yr un peth o hynny, sef mynd i fyny at aelodau'r gynulleidfa a deud wrthyn nhw, ylwch, mae gennych chi'r sgiliau yma, fedrwch chi gysidro cynnig eich hunan i'r weinidogaeth. A dwi'n meddwl, ar lefel fwy fatha taleithol, dwi'n meddwl ddyla ni really fynd ati i hybu role models Cymraeg.
dwi'n teimlo fy hun, da chi'n gwybod, da ni wan yn Padarn Sant, lle. Dwi'n meddwl bod yn gwneud gwahaniaeth mod i a Tristan yn gweithio i Padarn Sant, ac felly pan mae pobl yn dod i hyfforddi ar gyfer y weinidogaeth, maen nhw'n gweld pobl fel nhw sydd yn gweithio yn y maes. A dwi'n meddwl bod y pobl fel nhw yn beth pwysig hefyd. Dwi'n meddwl ddylen ni hyrwyddo pobl o bob lliw ar llun sy'n gwneud gwahanol gweinidogaethau, ond lle mae'r Cymru Cymraeg sy'n dod o'n pentrefi ni a'n trefi ni sydd wedi cael bywydau reit drwy gyffredin, da chi'n gwybod pobl than ni, lle mae nhw a sut fedrwn ni hyrwyddo straeon nhw mwyn annog pobl eraill i feddwl, wel, Manon yn dod o Nefyn, dwi'n nabod pobl yna Manon, dwi'n dod o Benllyn hefyd, lle, wel, os fedrith Manon gael Ardenia, wel, fedra i gael Ardenia. Dychwyd y teip yna beth. So, dwi'n meddwl bod role models yn bwysig, ond dwi'n meddwl bod annog pobl ar lefel personol, does am byd fel hynny, really. Diolch Manon, diolch o galon. Diolch am y cyfraniad mor dda, dwi'n ddiolch yn yr iawn. Dwi'n droi ato chi, Ainsley, os gai arddau bapur, dych chi wedi cyfrannu at yr adroddiad. Mae'r un gyntaf yn sôn am yr alwad i fyw mewn ffordd da, mewn ffordd gyflawn a llysodd. Rhan o hyn ydy cydnabod ein natur ni fel rai a greuwyd gan Dduw ac sy'n anwyl ganddo. Felly, pam fo hwn yn bwysig wrth ystyried y weinidogaeth ordeinedig? Wel, diolch. Wel, dwi'n cofio'r profiad, oedd Manon yn sôn byd yn ôl am y profiad cael ei hannog gan eraill i ystyried i galwedigaeth hi. A dwi'n cofio'r profiad y cyfnod yna a teimlo pobl yn gefnogol, yn annog fi i fynd ymlaen. Dwi'n cofio'r profiad o ddwedodd mam am y tro cyntaf mod i'n teimlo galwad Duw i wasanaethu fel offeiriad. A'i hymateb i oedd hyn, ti moyn mynd i fewn i'r eglwys te. A meddyliais i am hyn, a soniais i wrth offeiriad plwy am hyn, a wedodd e, wel, dwi ti ddim am fynd i mewn i'r eglwys, des ti mewn i'r eglwys ar ddwrnod y fedydd di. Felly, fi'n gyfrau ni sylweddoli bod natur y weinidogaeth ordeinedig, natur pob gweinidogaeth yn seiliedig ar ein bedydd ni. Felly, o'n i'n meddwl, mae angen gwneud ychydig bach o waith ar natur y bywyd Cristnogol i ddechrau. Natur y bywyd fel pobl fedyddiedig. Bywyd mae pob un ohono ni wedi'n galw iddo. Cyn dechrau sôn am yr alwad benodol i rai sy'n gwisgo coleri clerigol. Felly, yn y treithawr cyntaf sydd gyda fi yn yr adroddiad, y man cychwyn ydy ystyried i natur ni fel creaduried, a dwi'n gwneud hynny trwy edrych ar ddwy salm. Dwy salm, dwi'n hoff iawn ohonyn nhw. Yn salm 139, mae'r salmydd yn ymfalchio ei fod yn un mae Duw wedi greu a'i garu o groth i fam, ac ni adnabod mor dda. Ond wedyn ni'n cael ochr all y geinog mewn ffordd yn salm 51, oherwydd mae yna ymwybyddiaeth glir yno, ein bod ni'n bobl doredig, sydd angen iachad, sydd angen gwaredwr. A mae'r ddwy agwedd yma yn bwysig, yn dal y ddau beth at ei gilydd dwi'n credu. Ac yn y treithio mae'n arwain at drafodaeth o'r bedydd sydd yn ôl y credo maddeuant pechodau. Ond byswn i'n dweud bod e'n fwy na hynny, bod y bedydd yn fel rhyw fath o borth, rhyw fath o ddrws sy'n ein harwain ni at y bywyd llawn, mae Duw yn Christ yn ei gynnig i ni drwy'r Ysbryd Glân. Felly, mae bod yn bobl fedyddiedig yn allweddol bwysig o ran y bywyd Cristnogol. A dwi'n credu bod hyn yn sail hanfodol i'r hyn i ni'n gredu sydd wrth raidd bod yn ddiacon neu'n offeiriad neu'n esgob. Dyna'r man cychwyn y bedydd ydy sylfaen y cwbl. Felly dyna pam dwi'n dechrau'r treithawr, dyna ffordd yna. Sôn am bedydd, mae yna bwyslais yn eich papur ar y sacramentau bedydd, ond y cymyn bendigaid hefyd. Felly, beth yw arwyddocad rhain felly, ac yn enwedig falle y cymyn bendigaid? Wel, llai sôn falle chydig bach gynta, chydig bach mwy am y bedydd.
mae'r bedydd yn arwydd o ffordd mae Dyw yn rhyddhau ni o'n hen fywyd, mwyn i ni gofleidio bywyd newydd, bywyd llawnach yng Nghrist drwy'r Ysbryd Glân. Ac yn ôl yr Apostol Paul, yn 1 Corinthiaid 12, cawn ni ein bydyddio mewn un ysbryd i un corff, sef corff Crist. Ac mae'r corff hwnnw wedi derbyn amrywiol ddoniau sy'n galluogi aelodau'r corff i ymgymryd â gwahanol fathau o weinidogaeth. Ac ni'n clywed mwy am hynny yn Effesied 4. Felly allan o'n hunaniaeth ni, neu identity ni, ein identity sylfaenol ni fel pobl fedyddiedig, mae gweinidogaeth yn tarddu. Ac ymhlith y gweinidogaethu hynny, mae'r alwad i wasanaethu fel diaconiad, offeiriad ac esgobion, ond fel rhan o weinidogaeth yr holl gorff, felly. Dath symud mawr i ardaloedd gweinidogaeth oherwydd yr arolwg a gomisiynwyd yn 2012, yr adroddiad sy'n cael ei alw'n adroddiad Harris yn aml. A mae'r adroddiad hwnnw i fi chydig bach yn siomedig yn y ffordd mae'n ystyried y corff, achos mae'n sôn llawer iawn am y corff llywodraethol, am gorff y cynrychiolwyr, ond dim yn sôn llawer iawn o gwbl am hunaniaeth sylfaenol yr eglwys fel corff Crist. Felly, os dwi'n onest, mae'r papur yma yn rannol mwyn llenwi rhyw fwlch diwynyddol, dwi'n credu, sy'n ar goll yn yr adroddiad hwnnw. A mae'r adroddiad mor arwyddocaol i ni fel eglwys, mae'n siap yn bwyd ni wedi newid, can dal i newid. Ond y cwestiwn dwi eisiau gofyn yn y treithio, beth yw ystyr bod yn bobl fedyddiedig, pobl sydd wedi derbyn yr Ysbryd Glân, a thrwy hynny yn dod yn gorff Crist. Ond dwi'n sôn fel chi'n gweud hefyd am y cymryd bendiged, a dwi'n neud hynny yn y papur trwy sôn yn bennaf am hanes Ioan, Efengil Ioan, o wirth y bwydo'r 5,000. Ond mae'r Efengylydd Ioan am symud ni mlaen o ystyried yn unig y bara a'r pysgod rhyfeddol sydd wedi cael ei rhannu'n helaeth i sylweddoli beth yw arwyddocad hyn. Yn ôl Ioan, mae Iesu am dynnu'n sylw ni i arwyddocad y bwydo mwyn gweld Iesu a derbyn Iesu fel bara'r bywyd. Ac mae hwn yn gostus i Iesu oherwydd mae'r bara mynd ei roi i ni, i gnawd ei hun wedi rhoi dros fywyd y byd. Felly ni'n cael yn symud o wirth o 5,000 o bobl yn cael ei bwydo tuag at y groes, tuag at farwolaeth Iesu, aberth dros ei ffindiau. Felly mae Iesu'n cynnig ei hun fel bara'r bywyd mewn ffordd aberthol. A mae dilyn Iesu yn golygu efelychu hynny, byw mewn ffordd aberthol mwyn denu eraill i'w nabod e. Dwi'n hoff iawn o'r darlun ni'n cael ar ddiwedd yr Efengil Ioan, lle mae Iesu ar ôl yr atgyfodiad yn cael pryd o fwyd, brecwast, gyda'i ffrindiau ar y traeth. A mae yna adles yno o wirth y bwydo wrth iddyn nhw rannu bara a physgod. Ond ar ôl hynny, mae Iesu'n gofyn i Pedr, a cofiwch, Pedr oedd yr un oedd wedi gwadu Iesu deir gwaith, mae fe'n gofyn i Pedr deir gwaith, a wyt ti'n fy ngharu, ac yn tyn ymateb, ydw arglwydd. Felly mae'r un oedd wedi gwadu Iesu yn cael cyfle tair gwaith i ddatgan i gariad, ond mwy na hynny, mae fe'n cael gweinidogaeth. Mae'n mynd i ddod yn fugail y defaid, a gwaith bydd yn golygu yn y pen draw bod yn rhoi i fywyd hyd at farwolaeth. Felly, ar ôl gwledda gyda Iesu a derbyn Iesu fel bara'r bywyd, mae'n alwad i weinidogaethu. A mae'r alwad honno yn gallu bod yn un gostus dros ben. Diolch. Yn dy ail draethawd, Unsi, ti'n symud ymlaen i sôn mwy am y bedydd a'r cymryd bendigod, ond mewn cywair gwahanol. Bydd rai yn syni falle dy fod ti'n dechrau draethawd drwy ystyried priodas. Felly, beth sydd gan briodas i ddysgu i ni felly wrth ystyried natur y weinidogaeth ordeinedig? Wel, mae dechrau traethawd
am alwedigaeth o ffeiriau drwy sôn am briodas yn rhywbeth bach yn od, dwi'n cytuno dy hynny. Ond y pwynt dwi'n ceisio i wneud yma ydy'r syniad sydd i weld yn glir iawn yn y gwasanaeth priodas o bod y par yn rhoi ei bywyd fel unigolion i'r llall, gwell, gwaith, cyfoethocach, tlotach, yn glaf ac yn iach, geiriau cyfarwydd yr addunedau. Nawr, oedd Manon yn sôn gynnau am y profiad o falle'n cerdd mewn priodas secular, ond dwi'n credu mae'r geiriau yma gyda'r arwyddocad dyfnach eto mewn priodas Gristnogol. Wrth gwrs, maen nhw'n gallu bod yn byw mewn unrhyw briodas, dwi'n derbyn hynny'n llwyr. Ond mewn cyd-destun Gristnogol, mae yna elfen diwynyddol dyfnach. Os gallai difynnu o'r gwasanaeth priodas geiriau hyn yn gwasanaeth 2010, anrhydeddaf di am holl fod, rhannaf ei hun yn gyfan gwbl ati, a rhannaf ati bopeth sydd gennyf yng nghariad Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Felly, pan mae'r par yn gwneud i addunedau felly, i ni'n sôn am gariad dynol sy'n rhyw adlais o'r cariad dwyfol, cariad Duw ei hun. I ni'n sôn am gariad sy'n ceisio bod yn debycach i gariad Iesu dros ei ffrindiau. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Felly mae yna ddyfnder pellach, dwi'n credu, mewn priodas Gristnogol, a falle bod y dyfnder yna'n fwy amlwg beth yng nghyd-destun y Cymyn, os yw priodas yn cael ei ddathlu yng nghyd-destun y Cymyn, achos ni'n clywed y geiriau Iesu yn y swper ola, dyma fy nghorff a roddir drosoch, dyma fy ngwaed a dywelltir drosoch. Mae yna elfen aberthol. Nid un partner o fewn y briodas yn aberthu mwyn y llall, ond cyd-berthynas, bod y naill yn rhoi ei hun yn gyfartal ac yn gyfan gwbl i'r llall. A dwi'n cymryd y syniad mae o roi ein hunain yn glir iawn hefyd yn y bedydd. Ond yn wahanol i briodas, nid partneriaeth o bobl gyfartal sydd yn ni mewn sylw, ond perthynas anghyfartal. Be dwi'n ystyried fyna ydy hyn, wrth i unigolion roi bywyd i Dduw yn y bedydd, a Duw yn rhoi y bywyd newydd yn yr Ysbryd Glân, mae'r hyn mae Duw yn ei roi yn gymryd mwy gallen ni dychmygu gallen ni roi. Mae yna anghyfartaledd amlwg yna, fedrwn ni ddim roi fel mae Duw yn roi, ond eto mae Duw am i ni roi yn bywydau ac yn defnyddio'n bywydau ni mwyn rhoi gogoniant iddo ac mwyn dod ag eraill i'w nabod ac i ddod yn aelodau o'r deyrnas. Diolch. Ti'n sôn tipyn bach am yr eglwys fel corff Crist. Pam wyt ti'n ystyried y ddelwedd hon yn benodol o blith yr holl ddelweddau mae'r Testament Newydd yn ei cynnig am yr eglwys? Wel, mae wir bod llwyth o ddelweddau o'r eglwys yn Testament Newydd, ond dwi wedi dewis canolbwyntio ar y corff, oherwydd bod yr adroddiad Harris yn sôn, fel o'n i'n gweud gynnau, am wahanol gyrff o fewn yr eglwys yng Nghymru, ond ddim yn sôn llawer iawn am gorff Crist a'n hunaniaeth sylfaenol ni. Ond yn bwysicach fyth na hynny, dwi'n diddori'n tym corff, oherwydd yn y Testament Newydd, mae'n dynodi 3 pheth gwahanol, ond 3 pheth sydd wedi plethu'n un yn llwyr gysylltiedig. I ddechrau, mae corff, wrth gwrs, yn sôn am gorff Iesu o Nazareth. Corff tebyg i'n cyrff ni, corff hollol ddynol, y corff a fi farw ar y groes droson ni ac a atgyfodwyd. Dyna'r ystyr cynta. Yn ail, mae defnydd Iesu o'r gair corff wrth rannu'r swper ola gyda'i ffrindiau. Dyma fe'n nghorff a roddir drosoch. Felly mae'n y gysylltiad cryf, ond falle un sy'n bach yn anodd i ddeall, rhwng corff real ac aberthol Iesu o Nazareth, a'r bara mae'n rhoi i'w ddisgyblion yn y swper, ac un unau hefyd bob tro i ni'n rhannu'r cymyn. Ond yn ola, mae gan Paul syniad clir iawn yn yr epistolau o'r eglwys fel corff Crist. A fel sonies i gynnau, drwy'r bedydd yn yr Ysbryd Glân, ni'n dod o aelodau o'r corff hwnnw ac yn cael ein donio mwyn cyflawni gweinidogaethau penodol o fewn y corff.
A yn y ran yma o'r treithiau, dwi'n difynnu y bardd Gwenallt, sydd â chwpled bendigedig yn un o'i gerddi yn sôn am y corff a wedd newidwyd yn y bedd yn gorff Catholig fyw. Felly rhywsut trwy'r atgyfodiad, mae Duw yn creu lle i ni yng nghorff Crist. Yn rhoi galwad i ni fod yn aelodau ar corff hwnnw. A mae hwnna yn y marn i yn beth rhyfeddol iawn. Felly dyna yn gryno pan dwi'n sôn am y corff. Ac wrth gwrs, lle bod Duw yn preswylio yn noni yn ogystal ar y doniau mae'n rhoi i ni. O fewn corff Crist yr Eglwys, felly beth ydy rôl nodweddiadol o'r offeiriad? Wel, dwi'n credu falle bod hwnna'n gwestiwn allweddol bwysig wrth i'r Eglwys yng Nghymru. Dwi'n credu yn wedig wrth i ni dros y blynyddoedd diwetha ddod i ddathlu ac ymhyfrydu yng ngweinidogaeth holl gorff Crist. Falle bod rai sy'n gwylio yn dal i gofio amser pan oedd digon o offeiriad o fewn yr Eglwys yng Nghymru, fel bod nhw'n gallu disgwyl i'r vicar arwain pob gwasanaeth, bod yr unig un oedd yn pregethu, yr un oedd yn ymweld â'r plwyfolion ac yn ywedig y chleifion ag ati ac yn bod yn y person oedd yn gweinidogaethu. Ond diolch beth, ni wedi symud mlaen i ddealltwriaeth llawer mwy eiddfed a phriodol o weinidogaeth ar holl gorff erbyn hyn. A mae'r restr hir o weinidogaethau trwyddedig yn yr Eglwys a gwaith Padan Sant, gwaith Manon a Tristan a llawer iawn eraill wedi helpu bobl baratoi ar gyfer y weinidogaethau hynny yn ogystal â bod yn offeiriad ac yn diaconiad. Ond dwi'n credu gyda'r symud mae'r Eglwys yng Nghymru wedi dod yn llawer mwy cyfoethog a ni'n medru cynnig gweinidogaeth lawer ehangach na pan o'n ni'n credu taw'r vicar oedd yn gyfrifol am y cwbl. Ond wedi dweud hynny, mae rai offeiriad wedi gofyn yn sgil hyn, wel os ydy'r bobl leig yn medru gwneud bron popeth, beth ydy fy rôl benodol i. A bys o'n i'n dadlau, dwi'n trio dadlau hyn yn y papur, ni'n gweld gwir gweinidogaeth, gwir alwedigaeth yr offeiriad yn y cymun. A gyda thair agwedd benodol sydd wedi hymddiried i'r offeiriad yn unig, sef datgan maddeuant pechodau, clywyddu wrth fwrdd yr arglwydd yn y cyfad byw o'i farwolaeth atgyfodiad, ac yn ola trwy ddatgan bendith Duw y tri yn un. Felly datgan gollyngodod, gweinyddu'r cymun a datgan bendith. A dwi'n dod nôl i'r syniad yma o'r Eglwys fel corff Crist, oherwydd mae hwn mor bwysig yn y Testament Newydd, ond hefyd oedd yn bwysig iawn i nodadau mawr yr Eglwys, sef Austin Esgob Hippo yng Ngogledd Affrica. Oedd yn gwasanaethu ar ddiwedd y 14th ganrif a dechrau'r 15th. Mae Austin yn sôn am yr Eglwys yn cael ei hoffrymu fel corff Crist i Dduw bob tro mae'n dathlu'r cymun. Yn ôl Austin, bob tro i ni'n derbyn y bara cysegredig yn ein dwylo, yn clywed y geiriau corff Crist ac yn ymateb a'n amen, i ni'n datgan ein deheuad ni i fod yn gorff Crist yn y byd ac mwyn y byd. Felly ni'n derbyn corff Crist yn y cymun bendigaid drwy'r bara cysegredig mwyn dod yn gorff Crist yr Eglwys mewn ffordd ddyfnach a llawnach. A dwi'n credu o fewn hyn i gyd, wrth ystyried yr Eglwys yn tyfu mewn i'r galwedigaeth fel corff Crist, mae gan yr offeiriad rôl arbennig iawn. Felly pan ni'n sôn am paratroi'r rhoddion yn y cymun, fel arfer ni'n ystyried, wel, ni'n dod ar bara'r gwyn lan yr allor ar gyfer y weddi Eucharistaidd. Dwi'n credu bod mwy na hynny, dwi'n credu bod gwaith offeiriad ydy paratoi'r rhoddion, rhoddion dynol hefyd, mwyn meithrin galwedigaeth, mwyn annog pobl Dduw, corff Crist, i ystyried i galwedigaeth, fel oedd Manon yn dweud gynnau, mwyn dod yn gorff Crist yn lleol, mwyn gwasanaethu'r gymuned, mwyn datgan cariad Duw yn Crist. Mae gan yr offeiriad rôl ganolog yn hyn i gyd.
Eitha cyffroes i feddwl bod i dderbyn corff Crist mwyn fod yn gorff Crist yn y byd. Mae'n rhywbeth eitha cenhadol hefyd yna. Ydy, sicr. Ydy. Tristan, dwi am troi ata ti os gai. Am dy fod ti hefyd wedi ysgrifennu am weinidogaeth yr offeiriad mewn bapur sydd ar gael ar dyflog di, felly diolch am hwn. Ti'n defnyddio ymadrodd bach hwnnw, gweinidogaeth genhadol cariad ac yn Saesneg Missional Ministry Ewlad, i wneud â gweinidogaeth y diacon. Ac yn dy ail bapur, mae gen ti ymadrodd bach arall yn ymwneud â gweinidogaeth yr offeiriad, Cludwr Dirgelwch, Bearer of Mystery. Mae hwn yn swnio'n ddiddorol. Dyweda fwy wrthym y mysyniad hwn, please, os gwelwch yna. Ie, wel, mae'n ymadrodd bach hyfryd i fi, y Cludwr Dirgelwch. Defnyddwyd yn gyntaf gan esgob Robert Barron, esgob Catholig o'r Unol Daleithiau. A mae fo'n defnyddio'r ymadrodd hwn i disgrifio beth yw o'r offeiriad a hefyd beth mae offeiriad yn ei wneud. Ond mae greiddiau'r ymadrodd yn llawer hyn na hwnna. Defnyddiwyd y term mystagog, Cludwr Dirgelwch, yn yr eglwys gynnar wrth gwrs. A mae Barron yn dewis y gair hwn fel dod â ffordd ffres o disgrifio beth yw offeiriad, a dwi'n datblygu y dadl hyn yn fy erthygl ar fy mlog. A dwi'n dadla mae rôl yr offeiriad yw dod â dirgelwch a rhyfeddod Duw i bywydau pobl heddiw. Mae offeiriaid yn sylwi ar y dirgelwch hwn yn ei bywydau ac wedyn yn helpu eraill i sylwi ar y dirgelwch o'i gwmpas nhw. Agor llygaid bobl i bresenoldeb Duw, agor clustiau i alwad Duw, agor calonau i gariad Duw, agor ffyrdd i ewyllus Duw. Ac yn y cyd-destun hwn, mae'r diwynydd Catholig Teilhard de Chardin yn disgrifio yr offeiriad fel cerddwr ar y ffin, the border walker, rwy'n sy'n ddod â'r byd yn agosach at y deyrnas. Felly mae'r offeiriad yn sefyll ar y ffiniau rhwng y cyffredin a'r sanctaidd. Ychydig fel oedd Manon yn siarad amdan yn gynharach. Gynnig y bosibilrwydd o berthynas a Duw i bobl, a dod â chariad, a gobaith, a heddwch, a thosturi Duw at unigolion ac wrth gwrs at chymunedau. Wrth gwrs, mae yna nifer o wahanol fodelau diwynyddol o offeiriadaeth ar hyd y blynyddoedd. Pam wyt ti'n meddwl bod yn bwysig i ni gyfleidio model newydd o offeiriadaeth? Wel, y broblem i wedi fod rhan fwyaf o'r modelu yn anigonol i fyd ni heddiw. Hefyd mae llawer nhw yn anymarferol, rhai eraill yn eitha alienating i bobl. Yn ystod y 50 blynedd diwethaf, y dau fodel sydd wedi bod yn bloblogaidd iawn ydy yn gyntaf yr offeiriaid fel un sy'n rhoi gofal bugeiliol, ac yn ail o'r offeiriad fel un sydd yn annog neu meithrin talentau pobl. Ond nid oes gan y ddau fodel yna diwinyddiaeth sacramentaidd gryf. Os yw'r offeiriad yno i roi gofal bugeiliol yn unig, sut ydyn nhw'n wahanol i weithwyr cymdeithasol neu counsellors? Os yw'r offeiriaid yno i feithrin doniau a talentau, sut ydyn nhw yn wahanol i weinyddwyr neu i Simon Cowell, jyst edrych am talentau fawr. Nid yw'n syndod i fi bod geiswyr ordeiniedig yn ffeindio hi'n anodd mynegu pam ei bod nhw yn cael ei galw i weinidogaeth. Felly dwi'n credu fod y model newydd hwn yn gallu helpu offeiriaid deall
ei weinidogaeth yn gwell, a hefyd ysbrydoli a chyffroi nhw ynghylch ei galwad. Cer ben hyn, mae hefyd yn fodel a all apelio at y gwahanol draddodiadau penau Gatholig neu Efengylaidd sydd yn yr eglwys yng Nghymru ar y funud. Diolch. Mae model yma, wel mae model yr offeiriad erioed wedi bod yn ddwfn sacramentau. Beth yw rôl y sacramentau yn y model offeiriad cludwr dirgelwch? Wel, i fi, mae'r model hwn o'r offeiriadaeth yn sacramentaidd i'r craidd. Ar un llaw, daw offeiriaid yn dystion i dirgelwch y sacramentau traddodiadol, fel mae Ainsley wedi bod yn siarad amdan, gan arwain eraill tu hwnt i'r byd corfforol, tu hwnt i'r byd ysbrydol. Felly, da ni fel offeiriaid yn helpu pobl gweld tu hwnt i'r fara a gwyn, i gweld gorff a gwaed Crist. Tu hwnt i'r ffont, i gweld ddŵr traws newidiol bywyd. Tu hwnt i'r llawenydd dros dro ar diwrnod priodas, i gyfamod ysbrydol, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Llaw arall mae offeiriaid eu hunan fel sacramentau byw yn y model yma. Maen nhw'n dangos trwy ei eiriau, weithredoedd, ei gariad, thosturi, maen nhw'n dangos Duw. Maen nhw'n dangos Duw. Maen nhw'n dangos i pobl beth sydd mor anhygoel am ras. Fel dwedodd Philip Yancey, what's so amazing about grace? A mae offeiriaid yn dod ag eraill hefyd i ymgysylltu a harddwch a rhyfeddod profiad dynol. A mae hwn yn mynd yn ôl eto i Manon a barddoniaeth. Mae offeiriaid trwy diwinyddiaeth, ond hefyd trwy barddoniaeth, trwy llenyddiaeth, trwy ffilm, trwy cerddoriaeth, trwy natur, trwy hiwmor, ecoleg, ysbrydolrwydd, celf, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Da ni'n dod â Duw, dirgelwch Duw at pobl trwy y pethau yma. Ysgrifennodd G.K. Chesterton, mwyn gweld y byd yn iawn, rhaid sefyll ar dy ben. Ar ôl offeiriaid yw sefyll ar ei phennau, a helpu eraill i mynd dros ei ben a sefyll ar phennau nhw. Mae offeiriaid yn rhannu gyda eraill y ffordd unigrwy yma o gweld y byd o'n chwmpas. Dyma really y perl gwerthfawr mae Iesu yn gyfeirio at, ac wrth gwrs pêl gwerthfawr oedd R.S. Thomas yn cyfeirio at yn un o cerddi fo hefyd. Gweld a chydnabod deyrnas Duw yn harferion pob dydd ni. Chydnabod Iesu yn ein bywyd cyffredin. Diolch o galon, Tristan. Am ddiolch y tri ohonoch chi, Tristan, Manon ac Ainsley, am sôn am ei papurau. Diolch o galon i'r tri ohonoch chi. Dwi am nawr ofyn i'r tri, holi cwestiwn neu wneud unrhyw sylw am waith a'i gilydd. Pwy sydd am ddechrau? Licen i ofyn rhywbeth i Tristan falle, os gai. A hefyd, mae fe'n rhannol gysylltiedig â gwaith Manon hefyd. Y cwestiwn yma o'r offeiriad fel cludydd dirgelwch, a dwi'n meddwl hwnna'n ffantastig. Dwi'n meddwl bod yn syniad gwych, a ti wedi esbonio fe'n dda iawn yn y papur o hefyd nawr yn y sgwrs yma, Tristan. Ond profiad, gen i lot o brofiadau o wahanol mathau o ddoliad. Weithiau mae addoli, nid yn unig o fewn yr eglwys yng Nghymru, ond mae'n mynd i addoliad yn medru bod yn rhywbeth sy'n codi'r ysbryd. Ti'n teimlo bod ti ar drothwy rhyw ddirgelwch. Gallai fe fod mewn, dwi'n gwybod, gallai fe fod mewn offeren Anglo-Catholic, neu gallai fe fod mewn profiad charismataidd, neu gallai fe fod falle'n eistedd ddistaw, meddwl am gymuned tesau, y traddodiad myfyrdodol yna. Lot o wahanol fathau, a ti'n teimlo bod ti ar drothwy, ar threshold rhyw dirgelwch, presenoldeb Duw. Ond eto,
falle bod rai ohono ni wedi bod mewn gwasanaethau, maen nhw'n teimlo'n hollol fflat. Mae'n teimlo fel sy'n rhywun jyst i pigo'r llyfr gweddi i fyny, a mae'n gyd bach yn mechanical, a ti jyst yn teimlo, di hwn yn mynd â ni, does dim dirgelwch yma, mae'n jyst yn brofiad bach yn wag rhywsyd. So cwestiwn really, di hyn, sut fedrwn ni fel eglwys fod yn eglwys sy'n arwain pobl at y dirgelwch hwn? A dwi'n credu, mae'n gwestiwn hefyd falle i Manon o ran barddoniaeth, mae'r bardd yn gwneud hynny trwy eiriau ac yn agor ein llygad ni weld rhywbeth mwy, rhywbeth dyfnach, rhywbeth rhyfeddol. Be fedrwn ni'n neud? Falle bod nhw'n gwestiwn rhetorical mewn ffordd, dwi'n gwybod falle os ateb hawdd, ond sylw falle mwy na cwestiwn, dwi'n gwybod. Ie, wel, oes na ddim ateb hawdd, fel ti'n dweud, Ainsley, ond mae ddim i gyd amdan addoli. Wel, mae yna amdan addoli, ond mae ddim i gyd am addoli mewn eglwys. Dwi'n cofio bod mewn un o gwasanaethau eitha diflas oedd ti'n siarad amdan, a nes i edrych tu allan oedd o'n eglwys eitha modern, felly oedd na ffenestri gwydr, so edrych tu allan, a nes i gweld y coedwig, a nes i clywed cnocell y coed yn canu, wel ddim canu, really, screechio, ond oedd hwnna, i fi, dyna ble nes i agor fy llygau. Dim yn y gwasanaeth ei hun, ond ti hwn ti'r gwasanaeth. So weithiau mae yn y gwasanaeth, ond weithiau mae trwy natur, weithiau mae'n trwy barddoniaeth, fel o ti'n dweud. A dwi'n meddwl mae'r barddoniaeth y cerdd y llwynog yn deud hwnna, yndi. Ti'n gwybod, mae'n penderfynu mynd am wac bach ar dydd Sul, mae'n clywed y clychau yr eglwys, ond ble mae fo'n ffeindio'r perl gwerthfawr ond llwynog sy'n mynd dros y path. So i fi, dyna beth ydy rôl y offeiriad ydy gael pobl i gweld tu hwn. Ti gael pobl i gweld dim jyst y gwasanaeth ydy o. Mae hwnna'n bwysig, ond mae ddoliad, mae chariad, mae thosteri, mae gobaith yn dod ym mhob man yn ein bobl. Gwych, ia, grêt, diolch. Ac ychwanegu hynny, dweud, ni'n yn y peth eto, lle de. Dwi'n meddwl be mae barddoniaeth yn dangos i ni ydy, mi fedri gael rhyw ysbrydolrwydd sydd yn y presennol, fatha mewn profiadau reit visceral, so dyna di'r tyfu beth yn trio dweud yn y benod yma, de. A dwi'n meddwl yng Nghymru, mae gennym ni'r traddodiad cyfriniol, mae mystical, ynglyn â profi Duw, cael profiad o Dduw, lle. Dyna be mae y cerdd Dewi Sands gan Gwenall yn dweud, dyna be mae y cerdd yma Tristan Newis sôn am, y cerdd Aris Thomas am The Bright Field, cerdd Waldo Williams mewn 2 gau. Dwi'n meddwl, os fysa ni yn eglwysi a'n capeli yn medru really gwerthfawrogi'r profiad y Duw byw yna, bod hynna'n dod yn fwy creiddiol i'n bywydau ni. Dwi'n meddwl fysa hynna'n trawsffurfio'r eglwys bysa, achos dwi'n meddwl da ni wedi anghofio na dyna be di'r ffydd, really, di cael yn cyffwrdd gan y Duw byw. Ond mae hwnnw'n greiddiol i'n traddodiad Cymreig ni, a mae cael ei weld mewn barddoniaeth, lle de. So da ni angen atgyfodi'r traddodiad yna. Swn i ddweud. Mae hwn yn dod i mewn i be o fi am deud, y comment o fi am deud i Manon, achos weithiau dwi'n gofyn beth sy'n unigryw am diwinyddiaeth Cymraeg, a dwi'n meddwl sort of yr incarnational theology yn bwysig iawn i bobl Cymru am blynyddoedd a blynyddoedd. A dwi'n gwerthfawrogi'r elfen diwinyddol a diwylliannol Gymreig a daw trwy bapur Manon. Mae'n bwysig i ni cynnwys hwnnw yn y report yma i dangos yr elfen Gymraeg. Dwi'n cofio bod ffrind i fi o America wedi dod drosodd, mae'n vicar yn Florida, a fi'n sgwennu llyfr ar y pryd ar gweddi'r arglwydd, a fi'n deud wrtho fo, ond
beth dwi'n gallu deud sydd yn greiddiol amdan y gweddi'r arglwydd. Mae pawb wedi deud mor gymaint. A na i byth anghofio ateb fo, oedd o'n just yn dweud, ysgrifenna a o ble wyt ti ac o bwy wyt ti. Ysgrifenna o Gymru. Dyna beth bwysig. A dyna pam yn llyfrau fi dwi'n defnyddio mor gymaint o Cymraeg a mor gymaint o diwinyddiaeth Gymraeg hefyd. Ac dwi'n meddwl da ni'n deud rhywbeth eitha unigryw a gwerthfawr yng Nghymru, ein barddoniaeth, ein hiaith, ond hefyd yr ymgnawdoliaeth, yr incarnational element. A byddai mor hawdd i'r cyhoeddiad yma, i'r adroddiad yma, anghofio hwnna, ond mae papur Manon yn dod o hwnna allan, a felly diolch, Manon. Wel, fel ddedodd Eres Bowen, nid oes atgyfodiad lle nid oes pridd. A dwi'n meddwl na dyna beth yw'r traddodiad Cymraeg a Chymraeg yn ei chlwyswth, really. Ie. A dyna pam da ni'n cael ein adeiladau gymaint, da, dwi'n meddwl. Oes un arall gan Tristan neu Manon? Wel, yn y chydig o ddegawdau dweitha, pan da ni wedi bod yn trafod fatha gweinidogaeth lleig a gweinidogaeth yr offeiriad lle, dwi'n cofio be hyn yn dipyn o ryw gitsgan. Fatha, does na'n byd fedrwch chi ddeud am yr offeiriadaeth, fedrwch chi ddim deud am offeiriadaeth holl bobl ddew. Felly, fysa hwnna'n rhywbeth da chi'n cytuno fo fo? Ydy nodweddiadon rôl yr offeiriad yr un peth a nodweddion fatha the priestly people of God, fatha pobl offeiriadol Duw? Mae'n densiwn dros ti'n gyda, yn y traddodiad yn sgil y diwygiad, Luther yn sôn am offeiriadaeth yr holl bobl, a wedi mewn ffordd yn cicio yn erbyn y traddodiad canoloesol Catholig, le o'r offeiriad oedd ar pwer i ddod â ddiw i lawr yn yr offeren. So, pwysleisio o'r agwedd ar y cyd, fel petai, di gwybod hwnna'n holl bwysig. Ond cofio yn y pen draw, wrth gwrs, taw dim ond un offeiriad sef Iesu Grist. Felly mae unrhyw beth i ni'n neud fel unigolion, fel offeiriad ordiniedig, neu fel corff, offeiriadaeth holl bobl ddiw, rhyw gyfran yw hyn yn waith Iesu yn ni'n derbyn hynny trwy ras. Felly, dwi'n credu, yn yr eglwys yng Nghymru, falle bod ni wedi gorbwysleisio'r unigolyn, dwi'n credu, sy'n bach yn od mewn ffordd, fel eglwys wedi mynd trwy'r diwygiad, sydd wedi tarddu mewn ffordd o'r diwygiad, ond eto a'i greiddiau'r nôl yn yr apostolion. Falle bod ni wedi gorbwysleisio'r unigolyn, a falle dim ond yn ystod y degawdau ni'n deall, wel, mae'r offeiriadaeth yn perthyn i'r holl gorff, bod rai unigolion, fel ni sydd wedi ymgynnull yma, yn cael y fraint o wasanaethu fel offeiriad. Mae'n yna densiwn dros rhwng yr unigolyn a'r corff sy'n gallu bod yn greadigol iawn. Dwi'n mynd densiwn sy'n creu trafferthion o reidrwydd. Ond dwi'n croesawu'r ffaith bod ni wedi dod i dderbyn ac i ddathlu ac i ymhyfrydu yn y traddodiad bod yr holl gorff yn offeiriadol. No. Dwi'n hoffi'r gair tensiwn am hyn, achos mae am wir, pan fi'n sgwennu'r papurau yma, trwy'r amser fi'n sgwennu a fel enghraifft y deiacon fel galw i bod yn person cariadus. Wel, fi'n meddwl bod ni'n gyd yn galw i bod yn pobl cariadus, a dirgelwch a gweld, fel ni gyd edrych am Duw tu hwnt. So mae rhywbeth am o'r offeiriad, a cymryd o'r offeiriad, mae rhywbeth am bod yn offeiriad. Dyna be wyt ti, o hyn amlaen, dim just y rôl, ond dyna be wyt ti yn trio, gweld tu hwnt a helpu pobl eraill gweld tu hwnt. Ond mae pobl eraill yn neud nhw, so dyna
lle dwi'n gweld y tensiwn yna. Da ni gyd yn a priesthood of all believers, ond mae ordinasiwn dal yn peth rhyfedd a peth anhygoel a bwysig iawn i'r eglwys ac i'r byd. Wel, wrth i ni gloi, hoffwn ddiolch yn fawr i Manon Tristan ac Ainsley unwaith eto am eu cyfraniadau pwysig i'r adroddiad ac am ymuno â ni heddiw ar gyfer y trafodaeth hon. Cofiwch pawb fod cyfle i chi holi'r tri ynglyn â'i gwaith mewn galwad Zoom View ar gynhelu'r nos lun yr 11 o Fehefin am 7 o'r gloch gyda'r nos. Cewch hyd i fwy o fanylion ar wefan daraethiol yr Eglwys yng Nghymru dan y pennawd Gorych Wylwyr Ffyddlon ynghyd â manylion am sut i gofrestru ar gyfer y cyfarfod hwnnw. Gobeithio'n wir y byddwch yn awyddus i ymuno â ni bryd hynny. Felly, hoffwn ddymuno'n dda i chi wrth i ddarllen yr adroddiad ac ystyried eich cyfraniad personol ac unigryw chi i weinidogaeth Corff Crist yr Eglwys. Felly am y tro, hwyl fawr a phob bendith.